Una alimentación completa debe ser húmeda, natural y simple. Ellos se aburren de bolitas secas. Por eso hacemos Cani. Cani es alimento para perros, fresco, natural y delicioso. No es comida seca y procesada, es alimento nutritivo y sin preservantes. Cuando alimentes a tu perro, simplemente saca, descongela y deja que lo disfrute. Puedes darlo cuantas veces quieras, mezclándolo con el concentrado de tu perro, o puedes dar Cani solo, una comida completa y sabrosa. Nos enorgullece que nuestra comida sea diferente, pero nos enorgullece aún más que sus platos queden totalmente limpios. Cani, comida natural para perros.